So di video kali ini mari kita coba untuk upgrade laptopku sendiri. Oke, yang mudah-mudahan bisa. Ini aku udah siapkan RAM-nya, dan ini adalah SSD 2 TB. Oke, simak terus videonya guys. Yap, kita siapkan laptopnya, dan pertama-tama kita siapkan juga peralatannya seperti coping dan lain-lainnya. Oke, ini dia toolsnya, dan siapkan juga sarung tangan agar tetap menjaga kebersihan, juga guna melindungi komponen-komponen pada laptop agar tidak rusak karena tersentuh oleh tangan secara langsung. So, jika semuanya sudah siap, mari kita balikkan laptopnya. Oke, lalu kemudian kita lepas 11 baut yang ada pada laptop ROG ini, dan tentunya jangan sampai lupa ya, karena bautnya itu ada yang pendek dan juga yang panjang. Nah, seperti ini ya. Nah, saya taruh seperti ini agar tidak lupa nanti posisi bautnya. Dan sekarang kita harus buka laptopnya secara perlahan menggunakan alat khusus ya. Kita di sini harus telaten, jangan sampai sembarangan karena ini rawan patah tentunya. Lakukan dengan hati-hati. Nah, jika dirasa sudah semuanya, kita buka, angkat secara perlahan-lahan karena ada dua kabel LED ROG yang menyambung. Dan kita lepas secara hati-hati tentunya agar mempermudah proses pemasangan komponen yang akan kita upgrade. Oke, kita simpan dulu. Nah, dan ini adalah baterainya, dan ini adalah RAM yang kemarin sudah kupasang karena percobaan. Nah, ini adalah SSD, masih satu kan, belum dua. Sekarang saya niat pasang ini. Nah, RAM jadi di upgrade juga. Yang itu cuman RAM bawaan sama upgrade sebelah, dan ini adalah SSD nya tentunya. Mantap, SSD Seagate Gaming. Oke, ini ada stiker. Tahu ini apa nih? Ini buku panduannya. Banyak tulisannya. Nah, ini dia. Mantap guys. Benda sekecil ini adalah 2 tera. Mantap sekali teknologi sekarang. So, sebelum itu kita harus buka dulu ini bagian penutup RAM-nya, dan ini adalah RAM bawaannya guys. Nah, yang bawahnya itu, yang sebelah sininya udah kupasang waktu kemarin-kemarin, cuman tidak saya bikin video. Nah, ini dia adalah RAM-nya, RAM bawaan 8 GB. Saya mau upgrade jadi 16 plus 16. Nah, sebelum itu kita harus cabut baterainya agar tidak ada daya pada laptop ini, agar tidak kesetrum lah intinya. Oke, mari kita lepas secara hati-hati. Nah, ini dia guys,
8 GB bawaannya guys. Sepertinya untuk sekarang sih cukup, cuman tidak untuk beberapa tahun ke depan. Oke, mari kita pasang RAM-nya. Nah, oke, jadi seperti ini bentuk fisiknya ya. Ini RAM DDR5 4800 GHz. Dan ini adalah RAM yang tadi bawaannya. Nah, ini adalah RAM dari Samsung dan pastinya ini original ya, karena saya beli dia di Korea di sini. Oke, mari kita pasang dan usahakan jangan sampai terbalik. Nah, kita pasang sampai ada bunyi kliknya itu loh, yang penguncinya itu. Nah, jika rasanya sudah, maka tutup kembali penutup RAM-nya itu. Oke. Nah, sekarang sudah terpasang 2 RAM DDR5 16 plus 16, jadi 32, mantap. Nah, sekarang kita mau pasang SSD nya, kita buka dulu. Oke, yap. Ya, pelan-pelan ya guys, karena yang kuningnya itu rawan. Oke, ini dia Fire Kuda Gen 4 ya, SSD Gen 4 nih. Kecepatan read sama write nya udah 7000 lebih. Oke, nah kita buka baut pengunci di sininya dulu, hati-hati. Nah, sudah, baru kita pasang SSD nya secara langsung ke sini ya. Masuknya nggak bakal salah kok, udah ada soket soalnya. Nah, kita masukkan, hati-hati juga. Nah, jika sudah masuk, maka ini harus kita kunci lagi dengan baut yang tadi. Oke, ini sudah nih. Oke, sekarang kita kunci lagi dengan baut. Pada saat penguncian diusahakan jangan terlalu keras, karena agar menjaga dudukan bautnya tidak rusak. Nggak susah nih pasangnya nih. Nah, oke. Mantap. Tara. Sudah guys. Nah, setelah itu mari kita pasang lagi baterainya, soket baterainya. Dan ini adalah kabel LED-nya, LED RGB dari ROG nya. Oke, kita pasang lagi secara hati-hati tentunya. Oke, ini aku sudah terpasang. Mari kita tutup dulu. Nah, jangan dibaut dulu, mari kita cek apakah komponen yang tadi ku pasang sudah berfungsi atau tidak. Oke, guys, mari kita buka dan nyalakan laptopnya. Laptop Asus ROG Strix G17. Nah, di sini kita menunggu agak lama karena ada komponen baru yang dipasang. Butuh waktu untuk PC atau laptop kalian membaca komponen tersebut. Oke, inilah saat-saat menegangkan. Akhirnya logonya muncul. Mantap. Setelah menyala, mari kita langsung saja buka pengaturan laptopnya dan cari ketik RAM. Oke, RAM VIO info. Nah, mari kita buktikan apakah sudah terlihat. Oke, mantap nih guys, 32 GB. Oke, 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 32
So, dan langkah selanjutnya adalah mari kita lihat di Task Manager. Oke, sudah mantap. Nah, berfungsi dengan baik. Ternyata RAM yang kupasang tadi sudah terbaca oleh laptop ini. Nah, oke. Setelah itu mari kita buka disk management untuk mengaktifkan SSD yang tadi kita pasang. Dan ini menunya. Oke, langsung terbaca ya. Terus kita klik oke. Nah, ini kita klik oke. Nah, masih tulisannya masih di 0 ya. Nah, kita klik ini, klik kanan, terus pencet yang ini yang paling atas, new wizard volume, dan kita masuk ke wizardnya, klik next, dan ini kita kasih nama. Saya kasih nama D aja lah, buat nanti disk D. Oke, ini kita namanya, kita ketik new disk biar gampang. Bahwa ini yang baru ya, new disk. Jadi new disk D nantinya. Oke, kita klik next dan kita klik finish. Oke, semudah itu ya ternyata. Mantap, sudah selesai. Mari kita lihat. Oke, new disk sudah terpasang. Tentunya ini sudah selesai. Mari kita buka foldernya secara langsung. Apakah benar sudah berfungsi atau tidak? Oke, kita open. Nah, ini dia ada muncul, dan kita cari di file dokumen. Oke, kita buka. Nah, ini dia. Nah, ini disk C, dan ini dia new disk D. Ternyata semudah itu ya guys. New disk. Kalau kita yakin, kita pasti bisa. Oke. Mantap, 2 TB. Oke, kita bikin folder. Oke, Evan Asima Channel, agar videoku tidak dicuri oleh orang lain tentunya. Oke, mungkin videonya sampai di sini dulu guys, dan ternyata kita berhasil melalui detik-detik menegangkan ini. Sampai ketemu di video saya selanjutnya. Bye bye, thank you for watching.